buku komik Chainsaw Man di volume 1 ya guys ya, karya dari Tatsuki Fujimoto. Ini buku komiknya dari penerbit Akasa MNC ya. Akasa MNC untuk harganya di normalnya, harga di bukunya itu 48.000 ya. Nah, ini yang aku pegang itu di volume 1 ya. Kalian juga bisa dicek juga di keranjangnya, di situ ada di volume yang lain juga. Nanti kakaknya kalian bakalan dapetin bukunya baru, masih disegel juga, dan tentunya 100% original ya. Chainsaw Man. Silakan yang mau bisa dicek aja di keranjangnya guys.